Lila from My Bilingual Life. I want to help you become bilingual. Here's the vocabulary for lesson 4. Quiero, I want. Quiero, I want. Quieres, you want. Quieres, you want. Quiere, he, she, or it wants. Quiere, he, she, or it wants. ¿Qué? What? ¿Qué? What? Comer, to eat. Comer, to eat. Tomar, to drink. Tomar, to drink. Ella, she. Ella, she. Él, he. Él, he. Yo, I. Yo, I. Tú, you. Tú, you. El niño, the boy. El niño, the boy. La niña, the girl. La niña, the girl. Jugo, juice. Jugo, juice. Vegetales, vegetables. Vegetales, vegetables. Zanahoria, carrot. Zanahoria, carrot. Broccoli, broccoli. Broccoli, broccoli. Tomate, tomato. Tomate, tomato. Lechuga, lettuce. Lechuga, lettuce. Chícharos, peas. Chícharos, peas. Maíz, corn. Maíz, corn. Here are some sentences. ¿Qué quiere comer el niño? What does the boy want to eat? ¿Qué quiere comer el niño? El niño quiere comer vegetales. The boy wants to eat vegetables. El niño quiere comer vegetales. ¿Qué quiere tomar la niña? What does the girl want to drink? ¿Qué quiere tomar la niña? La niña quiere tomar jugo. The girl wants to drink juice. La niña quiere tomar jugo. ¿Qué vegetales quieres comer? What vegetables do you want to eat? ¿Qué vegetales quieres comer? Yo quiero comer zanahorias y chícharos. I want to eat carrots and peas. Yo quiero comer zanahorias y chícharos. ¿Quieres comer lechuga? Do you want to eat lettuce? ¿Quieres comer lechuga? In my Outschool class, we have a secret word. Make sure you do your homework so you can get the last clue. I'll see you soon. Nos vemos.